Вайн ма-гӀара хӀинца тӀедогӀуш 6-гӀа август ду вайн. 21 шо хьалха, оцу 26-чу августехь операция «Джихад» олуш яра иза, гӀала чу даьхкина. И гӀала хьайоккхуш, генштабо хӀоттийна яра и операци. Вайн начальник генштаба Аслан вара, Дала декъал войла. Массо командираш шай-шай сектораш, гӀала екъа яьккхи пхи саг. Пхи саг Соьлжа-ГӀалин дехьа вара, важа пхи саг оцу сехьа дара тхо. ТӀаккха тхуна уже хьалхе аьлла дара, и хир ю аьлла, йийр ю аьлла. ТӀаккха 5-чу августехь тхай кечам бина, тхай мел гӀирс хӀума гӀоша, тхай йолу хӀума цхьана метте Ӏагуллина, тхай обозначить йина хиллачу меттехь, вахой шан и Ӏуьйранна. Тхай Ӏуьйра ламаз дина сатесча уже и болх дӀаболабира. Организованно шайн вовшийн связь йолуш, массо а хӀума хӀу леладо хууш дина хӀума дара иза хӀора, ас ма-аллара, хӀора командири шен сектор йолуш. Со, масала, тхо хилла меттиг Заводской район яра, цигахь Хьамзат вара, Дала декъал войла иза, Гилаев. Цигахь лазавира иза. Шамилли, уьш а цига центрехь ФСБ, ФСК яра, и ФСБ яра цу хенахь. Гадюшник олура цунах, и яра оцу чохь, эцу меттехь бара. ТӀаккха централизованно хаза низамехь, хӀора шен бан ма-беззара, вайн ма-аллара, генштабо хӀоттийна оцу планца йина операци яра юха. Цул тӀаьхьа цу юккъа гӀала чохь вай долчу хенахь кхин а шай-шай дуккха кегий нах тӀе а баьхкира цига. Цара а вайн накъостал хилар вуно чӀогӀа тӀаккха. Ас ма-аллара, цул совнаха вуьшта наха, шаьш наха а, кхин хӀума дацахь, хьоьца иштта меттехь муха ду аьлча, хьоьца кхин дӀа а хӀоьттина, букъ-букъ а тоьхна, вес леташ вацахь саг, и морально эр ду, психологически цо хьуна еш йолу поддержка хьайн къоманца йолу и зӀе хьайна хиъча а цо, вуно чӀогӀа хьуна дог ойбуш, вуно чӀогӀа гӀо до хьуна дуй оцу хӀумано, и хӀума чӀогӀа немаловажный ду хьуна дуй иштта меттехь. Валлахь, бакъдерг дезахь, цигахь хиллачу хьоле хьаьжча, цу чу мел тоьхна долу дашший, оцу хӀумане хьаьжча, чӀогӀа Делан къинхетамца дӀакхалхарш кхин дукха доцуш хӀинца тхайца аьлча, непосредственно тхоьца волу цхьа накъост дӀакхелхара, Дала декъал войла. ТӀаккха вуьшта кхалхарш доцуш хир ма дац, иштта меттехь кхалхар воцуш, кхалхар доцуш хир вац, кхин, ну, кхин цхьа ма хетта, иштта цхьа дукха цу хьоле хьаьжча, цигахь хиллачу хӀумане хьаьжча, кеманаш, артиллери, авиаци, долу хӀума дара чу етташ. ТӀаккха эцу меттехь цхьа Дала лардеш, иштта дӀаяьхьна хӀума яра операци юха. ТӀаккха оха церан сканер олуш цхьа система ю, рацияш тӀе сканировать деш, церан къамелаш, церан вовшах йолу переговорш. Уьш миччанхьа лелош хӀума ду иза, кхин не в новинку эр ду-кх вай тӀаккха. И хӀума ладугӀуш хуьлура цаьрга, церан передвижение, мел долу хӀума, церан переговорш. Церан хилла йолу, церан хилла паника-м иза-м дуьйцуш санна дац дуй. Цига тхуна тӀетоттуш хилла долу эскар-м инзаре хӀума дара дуй, хӀора дийнахь кхаьънаш дара хьадогӀуш, тахана 30 техника юй, кхана селхана 28 техника юй, танкаш юй, БТР-ш юй, БМП-ш юй бохуш. ХӀинца-м, алхьамдулиллахӀ, хӀинца интернет кхин цхьацца мелла вайн гӀардаккха хӀума дан аьтто белла вайн, да. Цул хьалха хилла шайн хӀинца тӀе мелла хӀума ду оцу, хӀинца оцу чу йина запись, съёмкаш хӀума ду. Ну, вайн ма-хеттара дац, кхин цу хенахь киснар хьалаяьккхина телефонца запись йойла дац. Вайна, вай сил дукха еза ю маршо бохула дуй. Вайна, вай кхин хӀума дацахь, вай меттаца хьадахьаш ду и марша вогӀу, марша войла хьо боху. Массо а хенахь вай оцу маршоно сатесна хилла ду вай. Тахана олу шуна, вайна хӀун бен ду, Россия Ӏийча, кхузахь Ӏийча. Бен ду, бен ду, бен хила деза ду. Тахана вай царна машар безачунна, массо а хенахь машаре ду вай. Нагахь вай царна шога хир луучунна, шога хир ду вай. Вай цхьанница дов дезаш дац, вай цхьанница дов дан лууш дац, дов дан гӀерташ дац. Ткъа ваьш Ӏад диттачарна дуй, вай Ӏад Ӏийр дара-кх вай, вай рицкъа дохуш, вайн Дала делларг лелош. Ял яц суна дуй.